la Val de Zafán, els arrossars del Delta de l'Ebre, espectacular per on passareu i horrarem aquí els braços oberts al pavelló. No res, poc més de 2 minuts. It took the world by storm, laughing at all them tragedies that made us who we are today, that got us oh so far, far away, that made us wanna go so wild. Queda molt o no, saps o no?